Lethu lwesihloko sikaDavide, imfundiso yethu ke igxile ekuthini sithethe ngoDavide. Ndifuna ke siqhubeke ke sibone indlela uDavide awadeleleka ngayo phansi kwesandla sabafowabo, what we call an older brother spirit. This is a very prevalent spirit among the brethren. In fact, not only in church, it applies almost in all aspects of life, really. Lapho mawufika kukho abantu abangama-seniors, whether it's an employment space, whether it's a church space, whether it's any field of life. Ufika kukho abantu abazi-seniors, people who have been in a place for longer than you, who are even older than you. But it does not translate to them knowing things ahead of you. There are things that you might know, not because you are more clever than them, but you happen to be fortunate you have a special grace or a special gift, or you have accumulated certain skills that they do not have. Now, the problem with the older brother spirit or the experienced mindset is that usuppressa lo oyi-junior onama-creative ideas, onezinto that can benefit even yourself. But now how you have to deal with it when as umuntu who feels suppressed, it is not to try and justify yourself or fight with people. It is just to allow your skill, your craft, your gift, your talent, your ability and anointing to speak for itself. They can defeat you with arguments, but they cannot defeat our results, which are as a result of your calling, of your gift, of your talent, of your skill. That's the only thing that will vindicate you. Just be yourself. Just allow your work to speak for itself. Now, enye yezinto ke endifuna siyibheke ukuthi before uDavide aqondane noGoliath, kwafuneka aqale enze i-testimony so that the people ababemdelele bem-andamana bengacabanga ukuthi angakhona ukuthi awine i-battle on their behalf. Wathi, I have seen God being with me in the wilderness. When I was fending for my father's flock, there came a bear, kwafika ibhere, kwafika lion, zafika zonke iziqwengi zasendle, but God gave me victory. Wathi, as a result of those victories, as a result of me having seen uThixo and ndinika that grace, even nangoku njongene noGoliath, the same God who was with me is going to be with me. Ndiyamthanda uDavide uba akazithembanga yena, akathi ndizawubabonisa, akathi ndiyakwazi uyenza lento, I have done it before, which is a mistake eyenziwa nguGideon, nguSamson. Ngoba ithi iBhayibhile uSamson wathi ndiqhelile uyenza lento, ndizawuyenza njengesiqhelo. Wathi sengekho kwi-right standing with God, seshiyiwe nguThixo engazi, as the Bible say, wathi uzawuyenza njengesiqhelo, kanti akazange ukuthi akabuzange elangeni. uThixo umshiyile lo ebeyi-source of his strength, lo ebeyi-source of his power, lo ebeyi-source of his abilities. So ndifuna ukuthi nawe ke mphulaphula ekhaya, the things that God has done for you in the past are the very things that you have to hold on to as your testimonies for future. uThixo benawe in your wilderness is the same God who will be with you in your mountains experience. Any experience odlula kuye emhlabeni, lo ebe nawe kumnandi uzaba nawe kunzima. You see, ma uthola ama-victories, ucollecta i-CV yakho, they are part of your spiritual CV. They are part of your emotional, psychological and mental CV. If you think of what you are experiencing now and compare it with what you have had to endure and succeed on, I'm sure you can agree with me that incinci lento ujongene nayo.
uThixo ukudlulise kwinto ezinkulu. Leyo nojongene nayo incinci kakhulu. Futhi awunasizathu soba unikezele ngoku when uThixo ekunike ivictory okuyisa into ezinkulu. Ngoba mawubheka ibhere nengonyama azoyikisileyo uDavid, uthawugqiba uzikompare with uGoliath ongumuntu onenyama negazi. No matter how gigantic he might look, but the fact remains unama limitations ungumuntu. Thixo ukoyisele emva ukuze uthathe obubungqina basemva as your reference. Ndiyayithanda ke lento ngoba while bekulindeleke uba mhlawumbe uDavide uzawuze phethe ikrele elintlangothi mbini elikhulu elilingana noGoliath, uthatha nje isixhobo esijongeleke phantsi, uthatha isilingi, uthatha nje into engathi ayijongelekanga ntweni ebantwini, uthatha isilingi sakhe asisebenzisa for ukugxotha izilwanyana endle xa zifuna ukuhlasela izimvu. Thatha isilingi othi xa usijongile, ngoba uThixo une-tendency yoba asebenzise ezi zinto ongazilindelanga ukuze akunike izinto ozilindeleyo. Ungayideli Moses intonga oyinikwayo ukuthi usebenzise yona uvule ulwandle olubomvu. Noba le ntonga xa uyijongile iyadeleleka, kodwa xa isesandleni sikaKristu iza kwenza ummangaliso. Inkwenkwane encane ungayideli into yoba uphethe isonke esincane, ngoba xa sisesandleni sikaYesu sizawufida inginginya. Ngoba lento encinci nedelelekileyo emehlweni omntu yiyo kanye uThixo ayisebenzisayo. Sebenzisa isilingi. Wade watsho na uGoliath wathi, awu, kuzo zonke izinto ebeninozenza nindidelele ngohlobo loba ningade nindizisele umfana omncinci kanje. Kukho amadoda amakhulu apha futhi ezephethe nje into ezingacacanga. Kuyabonakala ukuthi uDavide wayengathembanga nakwesi silingi more than uba wayethembele kuThixo obehind isilingi. Ngoba kuthiwa neli litye alifakayo, Nkosi yami, ufaka ilitye. Wathi agqiba watsho ukuthi wena uze nentshuntshe nekrele kum, kodwa mna ndiza negama likaYehova. Igama likaYehova ayiyo nto ephathekayo uyibonayo. Into wawuyibona kuDavide wawuzawubona ilitye, kanti behind eli litye kukho igama likaYehova. Abantu might see you, bakudelele baku-undermine ngoba bebona wena, bejonga ibhalansi ebhankini yakho, bejonga imoto ohamba ngayo, bejonga impahla oyinxibayo, bejonga indlu ohlala kuyo. It's okay for them to undermine you. Kodwa what they don't know kuba behind you there's someone greater. That's why iBhayibhile ithi mkhulu okuthi kunosezweni. So babona wena, bona bazi ukuthi i-back up yakho is solid, i-back up yakho is strong. Bacimba badila nawe kanti badila nalo o-behind you. Funa ukuthi ke kuwe mphulaphula emakhaya, andiyazi ukuthi uGoliath ojongene naye empilweni yakho right now uthini, wenza ntoni, kwenzeka ntoni. Mhlawumbe it's a financial Goliath, mhlawumbe nguGoliath we-challenges zomtshato, mhlawumbe nguGoliath wokugulelwa ngabantwana, mhlawumbe nguGoliath wokuba unemployed, nguGoliath wokuthi uyagula emzimbeni awuphilanga, yinto obonakala ngathi ingaphezulu, inamandla kunawe. Ewe, ngokwembonakalo inamandla, nangokwe-natural detection vele uGoliath wayenamandla kunoDavid. Kodwa uDavid wayenento enkulu ngaphezu kwale uGoliath wayenayo. Kukhona uYesu lapha kuwe ngaphakathi omkhulu kunengxaki zakho. Kukhona uThixo oyi-backup yakho omkhulu kunento ojongene nazo. As much as zinkulu kunawe, ewe siyavuma zinkulu kunawe, kodwa uThixo kuwe mkhulu kunazo. So that therefore makes it automatically an advantage kuwe uba lo okuwe mkhulu kunalento ojongene nayo. Noba into ojongene nayo inkulu kunawe, kodwa ngenxa yoba une-support structure enkulu kunawe, that therefore means indirectly or practically umkhulu kunayo ngenxa yoba unalo omkhulu kunayo. Ungazideleli mphulaphuli.
mkhulu uThixo wakho kunale ngxaki yakho. Badla ngothi amakhumsha, instead of ukuxelela uThixo ngengxaki yakho enkulu, xelela ingxaki yakho ngoThixo wakho omkhulu. Eish, Nkosi yami. Into endiyithandayo ke ngintoba while uDavide wayetrainwa behind the scenes, wayetrainelwa that one day of victory, because la victory awayifumana kuGoliath is the one eyamlaunchayo in the public space, is the one eyenza ukuthi abantu bebengamazi basho bamazi, is the one that led to him ultimately ending up becoming umuntu orespectwayo as a man of war. Kwaze kwaculwa kwaculwa nengoma, abanye bathi uDavide ulwa imfazwe oyise amashumi amawaka while uSaul esoyisa amawaka, yabo. So kwade kwavela nezilogans, abantu becula, abantu abangomama becula chants ne-hymns in praises of uDavide. All of that started from le encounter wabanayo no Goliath. God is going to create moments in your life which are going to launch you to greatness. I want to just make practical examples. Siyayazi ukuthi in the music space, for example, we know ukuthi abantu abafana nabo Dr. Dumi are big musicians in the country right now. They had to have special songs that launched them on Nothing Without You. Siyazi ukuthi osisilebu, they had to have songs, O Lion of Judah, that launched them. They have been singing before then. They have been recording, doing shows, promoting themselves. Marikungekho nto ebonakalayo. It was up until abantu abafana nosihlengiwe bacula ingoma ekuthiwa ngabodwala lam that put them in the map. Abo sisirorisang ba famous yabazi today just because of interview umuntu okafuneka yenze eTV defender the gospel against people who were anti-Christ and anti-Bible. That put her in a map so much that she's influencing young and old women and men and youth all over the country, hosting events, and she is now in the system in terms of Besmazi as a broadcaster. But when into launch in the church space and in the big platforms zebandla of influence, is that moment and that encounter. Dale zenza izinto simbona simqhwabela normally until he had to do that one spectacular thing that put him out there. That's exactly what happened to David. The moment yokufacea kwakhe uGoliath became a moment of his sunshine for him, became a launching pad for him. Wazingani ukuthi lento ojongene nayo, after you defeat it, it will be the beginning of greatness for you. It will be the beginning of your breakthrough. Some of us, we started ministering kuma small-time radios, small-time media platforms, small and upcoming podcasts. We didn't know that it will end up going to some TV platforms, some big radio stations, including Radio Pulpit. You must be prepared to start small, knowing that lezi zinto ezizi opportunities ezibonakala ngathi zincinci are the very things that are going to lead to bigger platforms ahead. You must not take things for granted. You must not take things light and say, it's just one of those things. Any opportunity that you get, you must do it with all your might, because that opportunity may lead to greatness, may lead to big things happening for you. Funa ukuthi ke mhlobo wam nawe mphulaphula ekhaya, siyayivala le segment, sawubuya siqhubeke nodaba lwethu, nihlale kakuhle emakhaya. Enkosi.